United Nation asóle kiyólla? Duniyait dui lombor lorai baade 1945 mazé United Nation hoó de yián boinné, zaáte dec ókkole fight no gorí huziya no di hotá hoi fare. Yiánor asól ham óilde cánti kaim gora, insáni hókore protect gora, ar de asé dec ókkol develop gorónor mazé modot gora. UN or zará cánti sóloiya ókkol asé, ítara conflict zone ókkolor mazé zaibó, UNHCR e refugee ókkolore modot goríbo, ar WFP e zará wacca ói giyé de manúic asé, ítarare fet bóraibólla fight goríbo. UN e aró banaiyé international law ókkol, zaáte dec ókkole lorai no gorí, fight no gorí, cooperation gore. United Nation hoó de yiáne hámica lorai ókkol, conflict ókkolore 100% perfectly has gorí no failleyó, bondó gorí no failleyó, kintu duniyait mazé United Nation yián no táito buli aziya international law yó no táito. Yián mani ki óito zano né? Zin mozlum ókkol aijja duk fadda asé, zin lorai óiye de zone ókkol asé, ínor mazé yiáttun aró hálot aró 10 gunná hóraf ói zaito. Yián óile baçir mazé hoitó sailé United Nation ziyán UN asé yián endilla ekkán zaga ziyánor mazé ze honó hoziya, ze honó lorai fura duniyait mazé ó, ín beggúnore solve goríbolla ekkán zagar mazé ai cántir sáñte lorai no goríyore de asé solve gorí fara.